Хәйерле сәғәттә, дуҫтар, ҡош юлы буйлап сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Мин, Нәғим Шәрипов, һеҙҙе сәмле, дәртле, рухлы, моңло ҡыҙҙар, егеттәр менән танышырға саҡырам. Ҡош юлы балалар проектын «Ҡош юлы» хәрәкәте йәштәре һәм «Тамыр» балалар телеканалы ойоштора. Быйыл бәйге икенсе тапҡыр үткәрелә. Рухлы, дәртле, моңло проект республикабыҙҙың төрлө төбәктәрендә йәшәүсе гитарала уйнап йырлаусы ҡыҙҙар, егеттәрҙе берләштерә. Һайлап алыу турында ете остаз үҙенең командаһына ҡошсоҡтар йыйҙы. Финалға тиклем ҡатнашысылар гитарала уйнау һәләттәрен арттыра, вокал өҫтөндә эшләй. Уларҙың төп маҡсаты — барыһын да аптыратырлыҡ иҫ киткес сағыу сығыш әҙерләү. Был эштә уларға остаздар ярҙам итәсәк. Нисек килеп сығырын ваҡыт күрһәтер. Дуҫтар, һеҙ ҙә күҙәтеп барығыҙ. Ҡош юлы буйлап моң иленә бергәләп осайыҡ. Беҙ бөгөн Ришат Сөләймәновтың командаһы менән яҡынданыраҡ танышасаҡбыҙ. Уның ҡанаты аҫтында өс бала шөғөлләнә. Ғафури районынан Алһыу Шәйхулова, Бөрйән районынан Айҙар Ғәбиҙуллин һәм Учалынан Азамат Рәхимов. Һаумығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Исемем Ришат Сулейманов була. Мин 98-нсе йылдан гитарала уйнайым. Гитарала үҙем өйрәндем. Гитара йәйҙәп ҡына уйнайым. Мин һине өйрәтәм нығыраҡ уйнарға. Шаян, дәртле, рухлы остазыбыҙ ҡошсоҡтарына гитарала уйнауҙың бар серҙәрен асырға әҙер. Айҙар ҙа, Алһыу ҙа, Азамат та Ришат Сөләймәновтың кәңәштәрен иғтибар менән тыңлап, финалға ең һыҙғанып әҙерләнә башланылар. Әйткәндәй, быйылғы «Ҡош юлы» балалар бәйгеһенең бер үҙенсәлеге бар. Барлыҡ ҡатнашысылар ҙа гитара оҫталары һәм вокал уҡытыусылары менән яҡындан аралашыу мөмкинселеге алды. Профессионалдар үҙ сираттарында йәш гитарасыларҙың барлыҡ теләктәрен иғтибарға алып, алтынға тиң кәңәштәрен бирҙе. Бөгөнгө оҫталыҡ дәресендә беҙҙе үҙеңдең эсеннән тауышты дөрөҫ итеп сығарырға өйрәттеләр. Йырлау, уйнау яғынан аспекттары менән таныштыҡ. Үҙеңде нисек сәхнәлә тоторға, нисек дөрөҫ йырларға, уйнағанда нимәләр эшләр кәрәк икәнен белдек. Ришат Сөләймәновтың 12 шҡыйыры йәштәр араһында бик популяр. Остазыбыҙ башҡа төрлө үҙенсәлекле йырҙар ҙа ижад итә. Әлеге көндә «Никтори» рок төркөмөндә панк, рок, металл һәм башҡа стилдәрҙә сығыш яһай. Магазиндарҙа һатмағас гитара, үҙем эшләгәнем. Бына уны консервный банка алып, бында таяҡ, бында сөйҙәр һәм леска инде. Мине гитарала күберәк Ренат Абдулов өйрәтте. Беҙ бергәләп өйҙә йырҙа башлаһаҡ, тышта эттәр бауылдай башлай, бесәйҙәр ҡасып бөтә. Умца, умца, умца тигән нәмәгә йәштәр бейей. Мин үҙем соло гитарист булмағас, мин ритм гитарист булғас, рифтар яҙам. Рифтар, матур ғына рифтар эштәйем үҙемә, композициялар яҙам инде күберәк. Бына беҙ Илгиз Муллагалямов менән мин теге рок гитаристар аталабыҙ инде. Шуға, рок ул яҡыныраҡ гитараға. Шуға бергәләп килдек инде. Остазыбыҙ үҙенең ҡошсоҡтарын да рок йүнәлеше менән яҡындан таныштырырға теләй. Финалда тамашасыларҙы сағыу, дәртле сығыш көтә. Ришат Сөләймәновтың командаһындағы тәүге ҡошсоҡ Айҙар Ғәбиҙуллин. Ул Бөрйән районынан килгән. Һайлап алыу турында «Арғымаҡ» рок төркөмөнөң «Күл буйында» йырын башҡарҙы. Ә финалда үҙе ижад иткән йыр менән сығыш яһарға теләй. Һәйбәт уйнай, гитарала һәйбәт тота. Вокал яғынан насарыраҡ, сөнки ул ике гитара менән уйнап, тональностьҡа барып етмәй. Минең йөрәгемдә йәшәй саф мөхәббәт, эй, һылыу ҡылыҡай. Йыр аныға килешә современныйраҡ. Рэп һымаҡ альтернативный стилдәр аныҡы күберәк уға оҡшай. Аяҡты ҡытыҡлата, тәндәге булған йөндәрҙе ҡапыл ҡалҡыта. Сәхнәлә бик һәйбәт тота үҙен. Үҙенең образы үҙе ҡараған. Раскованно тә әйтһәң дә була инде. Бик һәйбәт. Мин йәйҙе яратам, эй, һылыу ҡыҙыҡай, хәлдәрең нисек? Һиңә эҫе булып китһә һыу инәйек. Айҙар, ниндәй йыр һайланың? Мин үҙем яҙҙым. Уйнап күрәтәңме? Ҡайҙа? Башҡалар уйлағансы, мин атлайым алға. Сөнки минең ғүмерем тик үҙем ҡулымда. Куплет тағында әҙерәк проигрыш уйнар кәрәк. Проигрыш һинеке матур сыға. Уйнап күрәт әле. О. Композиция төҙөр кәрәк. Мына ике матур урындары бар. Һәр теге мында бит рэп, речитатив, был припев. Бер распевный урын ҡуйыр кәрәк. Был донъяла йәшәү там туда. Күрәм, я. Ай, аккордтан оҙаҡ тоторға может даже. Һин шәп уйнайһың бит. Фа, соль, до, ля, а мына фа, фа, соль, соль, до. Йырҙы яҙырға миңә командалағы ҡыҙыҡай Алһыу ярҙам итте. Йырым минең йәшәү тураһында, был донъяның ниндәй матур икәнен, нисек йәшәүе ул бәхет икәнен. Айҙарҙың гитарала уйнау һәләте лә, йырлау оҫталығы ла күҙгә күренеп яҡшыра. Финалда егет барыһын да таң ҡалдырыр әле. Ә беҙ әлегә килә ҡатнашысыбыҙ менән танышайыҡ. Ғафури районынан Алһыу Шәйхулова. Ул да ижад итергә ярата. Шуға күрә ҡыҙ һайлап алыу турынан ҡайтҡас та финалға йыр яҙырға тотонған. Мөхәббәттең күлдәрендә һине яңғыҙ ҡош. Теләге бар, тырышыуы бар. Вокал тураһында әҙерәк ҡарар кәрәк, гитарала. Былай аккордтар һәйбәт тота. Барыларға әҙерәк өйрәтһәк. Сценический образы бар үҙенеке. Һиңә атап яҙған йырым бер барып етер. Шунан бәлки тыйылып торған уйҙарың китер. Ныҡ тулҡынлана. Аны һәйбәт бер яҡтан. Сәхнәнән әҙерәк ҡурҡыр кәрәк. Вокал яғынан ҡараһаҡ күберәк. Бына һиңә артист рәхәттән бирҙе. Беҙ һине менән оҙаҡ йыр һайланыҡ, һайланыҡ та һайланыҡ, һайланыҡ та һайланыҡ. Үҙең яҙһаң, үҙеңдең һинең хаталарыңды бер кем дә белмәй. Потому что ул һинең йыр. Шуға я йырлап күрәт әле, нимә килеп сыҡты? Мин беләм, һин уны кисә генә яҙҙың. Кисә яҙҙым. Дәрестә. Афарин, афарин. Әле һаман да иҫтә һинең күҙҙәрең, һинең һүҙҙәрең, йылмайыуың, көлөүең, онота алмайым. Иркәм күҙҙәрең, сөнки һин минең беренсе мөхәббәтем. Һин тыңдаған кешене ебәрмәҫ өсөн һин теге берәй фишка ҡуйырға тейешһең йырҙың уртаһына. Шуға мин һиңә уйлайым, припевтың вокально итеп йырҙар кәрәк. Теге ля-ля-ля-ля тип йырҙа алаңмы ошо припевты? Теге не уверенно ғына, теге шым ғына уйнайың, нығыраҡ йырҙар кәрәк. Еще нығыраҡ, нығыраҡ. Гитарға нығыраҡ һуҡ. Ай, нығыраҡ, нығыраҡ. Теге икенсе кварталда шулай ишетһендәр. Нығыраҡ, нығыраҡ, нығыраҡ. Ришат ағай әйткәс, үҙеңдең шиғырҙарың булһа, шиғырҙарыңды йырға әйләндереп ҡара. Һуңынан миңә ебәрерһең, йырлап ҡарап тине. Шунан һуң ҡайттым да 2 сәғәт эсендә уға йыр яҙып ебәрҙем. Ришат ағай менән бергә аккордтар һайланып, йырларға өйрәндем һәм ошо үҙемдең йырымды алып килдем. Азамат Рәхимов күптәрегеҙгә таныштыр. Быйыл егет Ҡош юлы балалар проектында үҙен икенсе тапҡыр һынап ҡарарға килгән. Музыка менән бәләкәйҙән таныш, гитар ҡылдарын да күптән сиртә. Ҡалдырырға эҙләрҙә йондоҙсаңы итектәрҙә. Азамат Рәхимовты үҙемдең командама алып, мин бик шатмын. Шат. Подача бик һәйбәт. Сәхнәлә тороу, үҙен күрәтеү. Образы бик сыҡҡан. Ҡан төркөмөн беләктәрҙә миңә баҫылған һандар беләктәрҙә. Телә миңә яуға уңыштар, телә миңә. Драйв аныҡы, драйв күрәтә белә. Шуға беҙ аныға драйвовый йыр һайлайбыҙ. Уңышлы йыр һайлаһаҡ, беренсе урын беҙҙеке. Яуға уңыштар, телә миңә уңыштар. Азамат, мына беҙ һинең менән йыр һайланыҡ Тамьян төркөмөнөң Тәбиғәт тигән йырын. Һин драйв менән яратаң йырҙарға. Анда лирика ла бар, драйв та, әҙерәк трагичность һымаҡ нәмә урындары ла бар. Йәйге матур көндәр генә миңә оҡшай. Ҡояш йылы нурҙарын һибә. Куплетҡа еткәндә шулай итәп кенә уйна, а проигрышта бой менән уйна. Башта әле шулай итеп. Ага, о. Шәбәймә, шәбәймә. Йәйге матур көндәр генә миңә оҡшай. Ҡояш йылы нурҙарын һибә. Ага, гитараны шымыраҡ, шымыраҡ. Ҡоштар моңло көйҙәре генә ишетелә. Тәбиғәтте терелтә. Нарастание, нарастание, что? Һаҡлайыҡ тәбиғәтте. Боҙмайыҡ тәбиғәтте. Ҡайҙа гитараны бир әле? Былай бик матур сыға, драйв биреп тора. Куплет бөтөп барғанда, ошо итеп нарастание бирергә кәрәк һиңә. И бер моментта, может, припевта ошо итеп бөт. Тәбиғәтте һаҡлайыҡ. Ошо итеп стоп эшләргә можешь мин итергә? Итеп ҡара әле. Тәбиғәт бер ҙә оноттормай. Үҙенең матурлығы менән. Ага, ага, дың, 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 дың. Матурлығы менән. Ай, дөрөҫ, дөрөҫ эшләнең. Ришат ағай башҡаларҙан, үҙенең шул драйвы менән айырыла инде. Һәм йырҙары ҙа уның шундай, бейетә торған йырҙар. Миңә ҙә шундай күңелле йырҙар оҡшай инде. Шуның өсөн беҙ Ришат ағай менән тиҙ уртаҡ тел таптыҡ. Дуҫтар, һеҙ рухлы, моңло проекттың сираттағы сығарылышын ҡаранығыҙ. Мин Нәғим Шәрипов һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе аҙнаға осрашҡанға тиклем. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.